الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، o jekkini do kamen padi sesahante ɲayi. Lenki bi iznillahi ta'ala, awa girindana hadise 79ndi. عن ابن عمر, na hadisa laga bakka Ibnu Umar maxa, رضي الله عنهما, Alla ga na duŋe bakka i hilli maxa, a di i faaba. قال, Ibnu Umar ti, قال رسول الله, Alla xey faren ti, صلى الله عليه وسلم, Alla ga na xey faren tallanti ga jama kallanŋuntenne, Alla ga na xey faren kisi. أبر البر, batiyen po sire, أن يصل الرجل, yugo nan conindi yaxaren xawa ken noxon di, ود أبيه, i haba xana. رواه مسلم, Imam Muslim rahimahullah, an da hadise ke hilla. Ikhwani, xey fare alayhi salatu wassalam, a to da awa gelli batiyen po seren ŋa, sere an nan paba menjaŋu laga an ni mana an ni soni. Worni saranon pilli, i ŋalintaxun ŋa, hisirontaxun dabari kattiya. Ku saranu hilli ga na xari fati an nan duwi da. Ku saranu hilli xa xadi yaxinin ŋa an ni daro, an na hisirontaxun dabari katta an caranon pilli axinin ŋa. Ken moxo bane xane xa xadi an durxotoyen dabari, an na hisirontaxun dabari katta an caranon pilli menjaŋun ŋa. Ikhwani, o na tu nanti duwaremme, sere mellemme heti. Worni an ga na taxu nanti an ken na duwaremme ɲagu ɲa duku, wallahi an ga yagunu na toxo a ken ma yagu. Na sababu ɲa na hisirontaxun dabari katta saranon pilli, hani ho kebe a fasongontaxun xoore ŋa ni moxo siri. Allahu subhanahu wa ta'ala a da soninden ɲa saranon pilli haqqen ŋa, nanto na hisirontaxun dabari kattiya dimman kebe a ga do ɲamari nanti o na mana o ni ke Alla batu subhanahu wa ta'ala. Janka keni dalil a ga koyino i nanti saranon pilli haqqen ni hayi ho kebe a xoore ŋa ni lemmen kamma moxo siri, an ga munda an na xeerin kita, an ga munda Alla nan duŋanda subhanahu wa ta'ala, diri xoto an na hisirontaxun dabari katta an caranon pilli. Ikhwani, na hisirontaxun dabari katta saranon pilli, a sere nan maxane xayde worni a kahini gelli jihadu nin po kallanŋunto ɲayi. Ken moxo xani, o na tu nanti hisirontaxu na ken dabari katta saranon pilliya. Hani ho kebe a ga n tintondini Alla ya subhanahu wa ta'ala, hani ho kebe a ga n jewo na londi minna a ga ni aljanna. Ikhwani, o tuwaxun na ɲaŋayi nanti Allahu subhanahu wa ta'ala a duŋanten ŋa yemmen kamma, yemme kebe an caranon pilli ga duŋanda, Allah subhanahu wa ta'ala a butunten ŋa yemmen kamma, yemme kebe saranon pilli ga buta kaman kamma. Waliza an diri xotoyen dabari ku sarano hilli, an ni ɲaxalindi, an ni batu fo kebe Allan kute ga nta noxondi. Ikhwani, o tuwaxun na ɲaŋayi nanti yemme ɲa n perdi, yemme ɲa taxe nan bono, yemme kebe an da n caranon pilli ɲi birene, a i hilli xoraxu, amma hisirontaxu dabari kattiya, an na to an ke ɲa n perdi. Saranon pilli, an na tu nanti aljanna xollaxe yogo ya ni, diri xoto, an na here ɲa manga aljanna kitta ti ken pollaxe yi. Ikhwani, o tuwaaxun na ɲaŋa yi, nanti a wa gelli bi maana hisirontaxu ŋa katta saranon pilli ya. Ken ni mani, a ni an na diga liŋen koni da, an na diga neyen xawta, an na mani an na koni da. Wo na tu xa xadi nanti a wa gelli bi maana saran batiye, an na sarano ku hilli wutu an ni ɲaxalindi. Imma ni ɲaxalindi waxati su an gi xillandi ga masalan ŋa, walla an ni ɲaxalindi an di me ga taxunu dome an gi masalan ŋundini, man ni ɲaxalindi an ni gollu yogoni dabari da, man na ho dabari da ŋa dagana dagana, almuhim, silami hammi an caranon pilli waxati su an ga ku sarano hilli ragana an gi mana an gi ɲaxalindini moxon be yi. Ikhwani, silami maxa ɲa sabab, a soron ga sikki gan caranon pilli kana la, ɲa sababu ɲa yi sere kebe an ga ɲana sabab, soron ga duwan ŋa mana an caranon pilli da. Xa walakin, an ken ta xawa, an ga sikki an ga wondi saranon kana, worna an ga na ɲi, an ga sikki an ga wondi saranon kana, i xawa sikki na mani i nan caranan ka. Izan wo na tu nanti, lencire maxa ɲa sababun ŋa i gan caranon pilli ragana i gi mane i gi kana. Ikhwani, wo na tu nanti a wa gelli na hisirontaxun dabari katta bi maana saranon pilli ya, ken ni mani a ni an nan xire ti ku sarano hilli mani i fasongontaxun ŋa. A xire ti sarano ku be ni ga ra fasongontaxu xore be wutu i ga ra mani i ga ra ken dabaranda worni ku sarano hilli, na'am, i hilli su haqqen ŋa an kamma, walakin sarana yaxare ke, a ke haqqen nan xoto nta an kamma nan xoto mani a ga ni sarana yugo ke yi. A na sababu ɲa ke sarana yaxare an da noxon ligi, na sababu ɲa ke sarana yaxare an da n cugundindi, na sababu ɲa ke sarana yaxare an da laga nan mara nan xorondi. Almuhim, sarana yaxare o wa walla a wa tampiye gabe walla do lemmen batte ŋa ho kebe haben ga nta walla da batte. Walakin duru xota moxo siri sarano ku hilla an ni su ɲaxalindi, an na ɲille duru xotono xa xadi, an nan ke sarana yaxare raga an na mani an na korosi. O tuwaxun na ɲaŋa yi nanti sere kebe an ken ga gollini kudo an ga ku sarano hilla ragana an gi birandini. An na tu nanti an ken pay mana an pay kina Alla killen ɲa yi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, saranon pilli na hisirontaxun dabari kattiya, hari silamini ga heti, wajibi ɲani an kamma an na mani an na hisirontaxun dabari kattiya, ho kebe Allankute ga nta noxondi. Izan ke su ni dalil, a ga koyno nanti saranon pilli ni hay ho kebe lemmen gan xawa, an nan diri xoto, an nan naxanen siti, an ni buttella ga an na mani an na mura. Ikhwani, wo na tu nanti a wa gelli bi maana saran batiyen xa, ken ni mani a ni nan duwa mani sarano ku hilli da. An caranon pilli, i wa ŋalintaxundi ba, walla i fatiya ba, a wa gelli lenciraxu ŋa ken ni mani waxati su an nan duwa mani an carano ku hilli da. Waxati su an nan duwa ku sarano hilli da. Na duwanŋen gabondi saranon pilli da, ken na gilli saran batiyen po xore ɲa yi. Ikhwani, wo na tu nanti saranon pilli sere be ga na ɲi, an ga hisirontaxun dabarini kattiya, Allahu subhanahu wa ta'ala a wa mani, a wa n duwawunin jaabini. Duwaren me, sere ni sere kebe a ga na Alla ɲaaga, Alla subhanahu wa ta'ala a ga mani a ga duwawunin jaabini. Ken moxo xa ni hammi an na ku sarano hilli raga an ni ɲaxalindi i nan duwanda. Worni saranon pilli ga na duwa lemmen da, ho a ni ho kebe Alla subhanahu wa ta'ala a ga mani a ga duwanŋe ke jaabini. Ikhwani, almuhim, o tuwaxun na ɲaŋa yi nanti sere be ga na ɲi, an ke ga ma hisirontaxu dabari katta an caranon pilliya, an na to an ke ɲankume mana, an ke ɲankume aljanna. Worni aljanna xatanten ta rono ŋa de la, xatanten lo dingiran ni minna, a ga ni yimbe. An ga nta munna an ga rono yimbe, ɲa sere kebe an ga ni mana an ga ni duwaren me ɲa yi. Ikhwani, o tuwaxun na ɲaŋa yi nanti Allahu subhanahu wa ta'ala An nta hayindini katta yemme ŋa alqiyaman can kota ŋa, yemme ke be ga ni mani, a ga ni xatante. Almuhim, ikhwani, o na n diri xoto moxo siri ku sarano hilli, o na n diri xoto na hisirontaxu ndabari kattiya, o na n duwa ku sarano hilli da, o na ku sarano hilli axini laga o ni daro, o na sarano ku hilli menjanŋun xa laga o ni mani o ni daro. Ikhwani, fayida yogo wa yere o su ga n xawanta o na o haqilen toxo ke ŋa, ken ni mani? An caranan ga na ɲi, a xara ga na ɲi kaguni ɲaxaru ga maxa, kun kaguni ɲaxaru an ken ga n xasiya, an nan xawa, an na an carana ke kaguni ɲaxaru ku daro domani, worni an paba bi ma'ana a mani a menjanŋun ɲani. Woni seren kaguni ɲaxare, an xa na ɲani an menjanŋe ɲana. Xa fare alayhi salatu wassalam, a do ɲamari o no o saranon xanani, a i menjanŋu o ni raga o ni mani o ni daro. Sella ga na ɲi yaxarintugunne wa an ken caranan maxa, a me do an ken ɲan xasa ken yaxarintugunne yi. An na ti an nta darono an ga ma mundi ke da wo ɲana sabab an ga xatantaxu ŋuttiti ken ŋa. Almuhim, ikhwani, yemme ɲanda xeerin kita, yemme ke be a gidi hammin dabari kudo mani i na hisirontaxu ɲa dabari katta saranon pilli. Ŋa Alla ɲagana subhanahu wa ta'ala, Alla ga nin ke da xa kuncu ɲa duwaren muyi, Alla ntin ke da xa kuncu ɲa xatantoyi, Alla ga na xatantaxu laga a na latondi bakkoyi. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.